Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika junai dibo. Nagaland Legislative Assembly pra sorkar logode Armed Forces Special Powers Act to repeal kuribole demand kuri ase. Etu laga faisala tu 13th Nagaland Legislative Assembly laga 10th session de loishe. Kuntu de AFSPA laga issue tu aji Kohima de khota kurishe. NPF, NDPP, BJP aru independent khan nishina alag alag political parties pra tinta members allot kuri kena 10 minutes dishe AFSPA de khota kuribole. NLA pra Oting aru Tiru incident tu strongly condemn kuri ase. Kude 14 manu murishe aru 35 nishina manu jokhom hoishe. Etu act ke condemn ekla nakuri kena session laga homoi de AFSPA laga connection de resolution pass kuri dishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra bi tai laga speech de kunuba important points khan koishe. Tate tai pra AFSPA tu repeal kuribole olop homoi tu lagibo, kile mane etu laga process de parliament laga approval lage aru India sorkar ke janai dibole lage ki Nagaland state de etu act nalage aru disturbed area para hatai dibole convince kuribole lage. Outcome of our discussion and the resolution adoption, the draft I will read out. Number 1, the Nagaland Legislative Assembly vehemently condemns the massacre that took place in Oting Tiru village area in Mon district on 4th December 2021. In the indiscriminate firing by the 21st Para Special Forces of the Indian Army, in which 13 innocent people were killed, followed by killing of one innocent person by security forces at Mon Town on 5th December 2021, and injuring of 35 persons during the incidents. 2, the House called for an apology from the appropriate authority, along with an assurance that justice will be delivered by applying the law of the land upon those who perpetrated the inhuman massacre and upon those who are responsible for the incident. 3, the House appeals to the citizens of Mon district, its civil societies, the citizens of the state and mass-based organization to extend cooperation to government and its agencies in our collective efforts to demand justice and to restore normalcy in the interest of all the citizens. The House appreciates and supports citizens and civil society organizations in their demands for repealing of AFSPA and delivery of justice, while appealing to all sections to follow democratic norms and non-violence in our collective endeavor towards realizations of peace and delivery of justice. 4, the Naga people have been crying for peace and early solution for the long pending Naga political issue. It is of the paramount importance that people's voice is heard and respected. Etu nishina NPF leader aru former Chief Minister TR Zeliang pra bi Mon district te hua incident opor te condemn kurishe aru koishe etu laga act pra civilians khan logode Indian Army laga khilaf te bishi gussa aru disappointment do olai dishe aru etu mamla do juldi solve nakurile etia jai thakia peace talk te bi diktar hoi jabo pare koishe. Nagaland sorkar pra December 18 te notun tinta district Tseminyu, Niuland aru Chumukedima ke dia piche te public khan bishi khushi pa dikhi paishe. Etu homoi Hornbill TV pra Niuland town te public khan laga bhabna aru akha do jankari kuribole pungchishe. Aibi etu laga details ground report reporter Adona logode sabo. Ahina ase, to moikhan jana nisna etu 18 December, Saturday din te, state government pra etu dangor announcement kuri di kena tinta district, notun district declare kurise. To moikhan etia yate Niuland town te ahina ase, to yate public khan laga aro takhan laga bhabna bi ki ase etu janibo nimite etia ground report yate ahina ase. To moikhan laga osor te yate gaonburas khan bi thaka nisna etu takhan laga opinion bi hoi sabo etu kinika lagi ase etu takhan etu Saturday din te apni announce kuri dia piche te yate busti te thaka khan apni khan kinika mehsus kuri kena etia bohi ase? Very, to ekdam thankful to our Chief Minister and Deputy Chief Minister, Sir Chief Minister Neiphiu Rio and Sir Y Patton, Deputy Chief Minister, Deputy Chief, and mostly to ami khan Minister, PHE Minister Sir Jacob Zhimomi, through his very initiative and selfless service karne itu ami khan tu itu district paise, ekdam khushi pra janai di ase. Itu tu hole tu Niuland town tu hole not only for the living people here in the town, but it's all for the Naga people because all the tribes are living here together. To ami khan tu Western phale tu hole itu Niuland tu ekdam bhal jaga ase aru ekdam important place ase. Itu karne itu ami khan ke itu district banai dise, ekdam khushi kuri kena bohi ase. Aru itu this time tu ami khan tu hole eku no party concern. A whole public, every concerned parties are happy with the government of Nagaland. Moikhan tu bishi khushi lagi ase. Etu ami khan laga Minister Shri Jacob Zhimomi ke bishi thanks di ase, logote aro moikhan la Honorable Chief Minister Shri Neiphiu Rio ke bishi khushi di ase. Aro ami khan bhabna kuri kena, bhabna kitia pabo na, pabo na napabo na, enka bhabna time te ekdam achanak Christmas la gift tu iman dangor dishe koi kena ami khan tu bishi khushi paise. Aro tai khan ke God, Isor para blessing dibole dibo koi kena ami khan bi prarthana kuri ase. Aro ami khan la bhabna tu moikhan tu sub division para district banai dishe, moikhan la development nohoile bi kiba kibi sob manu lagia tu sob age te phat hoi jabo na ki, enka koi kena mon te bishi tahan ke bhabna kuri ase aro prarthana kuri di ase. Aro moi khan he koi ase, Naga manu bi sob manu khushi pai kena tahan karne prarthana kuri di ase koi kena janai di ase. Moi Niuland Area GBS Union President nam para ami koi ase. Ami khan itu poila para nana khan para itu akha thaka, aro ami khan bi akha thaka. Itu age te ami khan itu bishi Nagaland government ke khushi janai ase. Specially ami khan Neiphiu Rio CM, Deputy CM Y Patton, tai khan ke bishi thanks dia ase. Aro bishi dangor thanks dia tu ami khan laga constituency te Sir Jacob Zhimomi, PHE Minister, tai ke bishi thanks, dangor thanks dia ase. Ami khan laga, nana khan laga aro ami khan laga program thaka tu, akha thaka tu fulfill kuri dia tu bishi thanks ami sir laga, Sir Jacob ke thanks dia ase. Itu logote Nagaland government te kiman minister, MLA ase, sob ke thanks dia ase. Ami khan laga hope thaka success hua tu ami khan Niuland sub division te kiman manu ase, sob khushi ase koi kena ami khan public, ami khan government ke sob ke janai di ase. Itu logote ami ekta duita share kuribole thaka tu age te koa manu bi, speaker bi koi dise hoile bi ami khan Niuland tu itu tu Nagaland laga dangor nam kuribo paribo koi kena moi akha thaka tu. Itu Niuland tu Assam connect ase, Dimapur, Kohima, Wokha. Ami khan itu Niuland district, new district pa tu itu tu sob district charta pasta aro Assam logote connect ase. Itu pra develop ekdum government pra itu moto di kena itu tu moto dise koile tu advance district hobo koi kena ami la khushi sob ke janai di ase. Karbi Anglong Autonomous Council khan pra eviction drive loise Assam Nagaland border Bokajan te. Eviction drive tu Block 3 Lorijan Dutu Colony te thakishe. Karbi Anglong Autonomous Council khan police aru administration logote eviction drive tu loise. Karbi Anglong District Administration pra Laurijan Block 3, Borjan Moza under Bokajan Subdivision te Section 144 CrPC impose kuri dishe. Eviction drive lua time te public khan ke shanti rakhi dibole nimite. Manipur Chief Minister N Biren Singh pra aji Longchong Maphe Block under te Tenium Bosti te visit kurishe, kuntu Ukhrul District te ase. State sorkar laga community outreach program attend kuribole nimite. Program tu district administration pra organize kuri dishe Ukhrul LM Block Office Complex te. State capital pra 80 kilometers te thakia bishi dur bosti te visit kuria tu CM Biren Singh first Chief Minister ase. Tai logote Rajya Sabha MP Maharaja Sanjaoba Leishemba aro Loktak Development Authority Chairman L Sushindro bi thakishe. Historic visit ekta te CM pra Longchong Mephe Police Outpost inaugurate kuri dishe. Kuntu Manipur State Cooperative Bank Limited aro One Stop Center laga office branch ase. CM pra itu khushi te selected beneficiaries khan ke alag alag scheme under te benefit khan do bhag kuri dishe. CM pra program te kotha kura homoi koishe, bosti khan develop hoile hi Manipur state bi develop hobo. Kachai sima, Kachai village sima, ꯑꯩꯈꯣꯏ model village ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ mission ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯊꯪꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ each and every village ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ Each and every village. Village level ꯗ develop ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ Village level, village to village. ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ district ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ model village ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ model village ꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ copy ꯇꯧꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯇꯩ village ꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ Politically ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ issues, we support. Political issues amicably, honorably settle ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗꯩꯗ ꯑꯩ support ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ approach ꯁꯤ development. Aji Parliament laga winter session te Union Law Minister Kiren Rijiju pra Election Law Bill 2021 tu introduce kuri dia tu Lok Sabha pra pass kuri dishe. Tai pra etu bill introduce kuria homoi koishe, desh te legislation pra bogus voting tu khotom kuribo aru electoral process tu bishi credible banabo. Etu laga bill te Aadhaar logote electoral rolls tu link kuribo, duplication tu weed out kuribole. Hoilebi etu bill pass kuria te opposition khan khushi napai kena protest kuri thaki ase. Congress, DMK aro TMC laga MPs khan House te khara kuri kena sorkar logote etu laga khilaf te hala kuri thakishe. Etu bill pra citizens khan laga fundamental rights tu infringe kuribole ase koi kena Congress pra oppose kuri kena koishe. State for Home Affairs laga Union Minister Nityanand Rai pra aji December 20 te koishe, Kerala Alappuzha te duita political leaders ke morai dia laga case te involve thakia criminal khan ke state sorkar pra politics appeasement kuri kena bachai ase koishe. कई वर्षों में भारतीय जनता party के कार्यकर्ताओं की और नेताओं की हत्या बड़े पैमाने पे हुई है। 200 से ज़्यादा कार्यकर्ताओं की हत्या यहाँ हुई है और लोकतंत्र के लिए यह अशोभनीय है, लोकतंत्र की मर्यादा का उल्लंघन है। भारतीय जनता पार्टी का संगठन न बढ़े, विस्तार उसका न हो, इसके लिए निश्चित रूप से जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की प्रताड़ना हो रही है, हत्या हो रही है, राज्य सरकार को मैं कहना चाहूँगा कि राज्य सरकार इस चीज़ को देखे और इस पर सही से जांच हो और जो दोषी है उसको पकड़ा जाए और आगे इस प्रकार की कोई घटना न घटे, केरल सरकार इस ओर कदम बढ़ाए। लेकिन law and order बिल्कुल यहाँ गड़बड़ है, law and order problem है, तभी तो यहाँ हत्याएं हो जा रही है। सरकार की नीति और नीयत साफ सुथरी नहीं है। हर प्रकार से वह चाहती है कि भारतीय जनता पार्टी का संगठन जो बढ़ रहा है, इसके जो जनाधार बढ़ रहा है, उसको कुचला जाए और इसके लिए वैसे लोगों को भी संरक्षण देने का काम केरला गवर्नमेंट कर रही है, जो निश्चित रूप से अशोभनीय है और जो हत्या में संलिप्त है। Rajya Sabha te opposition pra jamela kuri kena ahia te center pra Monday din te mediation promote aro facilitate kuribole Mediation Bill 2021 introduce kurishe. Central sorkar pra bill to opposition parties pra Law aro Justice te Parliamentary Standing Committee laga demand karne bill to move kurishe. Mediation bill to community mediation te encourage kuribole aro online mediation ke acceptable aro cost effective bonai dibole karne ase. Kisan Mazdoor Sangharsh Committee pra Devidaspura, Amritsar te alag alag demands karne rail roko agitation rakhishe. Demands khan to farm loan waiver, farmers khan agitation kuria te muri ja laga khandan khan karne kam aro compensation aro central sorkar pra khota dia khan pura kuri dibole karne thakishe. Etu te police khan spot te law aro order situation sabole thakishe. इसमें मुख्यतः मांगे तो यह है भी किसान मजदूर का कर्ज माफ किया जाए। जो पंजाब सरकार वादा करके चोन जीती थी, वो वादे पूरे नहीं किए गए। दूसरा है, सरकार बोलती है हमारे पास खजाने में पैसा नहीं है। चलो, ये भी बात नहीं है। और नशा बहुत बड़ा मुद्दा है पंजाब का। नशाबंदी में कोई पैसा नहीं लगता, वो भी नशेबंदी अभी तक नहीं हुई है। इसी के साथ साथ जो युवा बेरोजगार हैं, वो रोज ही मुख्यमंत्री जी कहते हैं 36,000 युवाओं को हमने रेगुलर भर्ती कर दिया, पर आप शिक्षा क्षेत्र हो, सेहत का क्षेत्र हो, पुलिस डिपार्टमेंट्स हो, बिजली मुलाजिम हो, रोडवेज के मुलाजिम हो, सभी मुलाजिम रोज प्रोटेस्ट कर रहे हैं युवा, तो उनको पीटा जा रहा, मारा जा रहा, यूथ का रोजगार का कोई संसाधन नहीं है। दूसरा, जो दिल्ली में शहीद हुए हैं, दिल्ली शहीद आंदोलन में जो लोग पंजाब के आंदोलन में शहीद, उन पे राजनीति करती। राहुल गांधी जी स्वयं पंजाब सरकार के आंकड़े लाके पार्लियामेंट में बोले। तो अभी भी बहुत सारे किसान हैं, जैसे आप हमारे अमृतसर में कलेर कमान है, मैसमपुर है, बहुत सारे किसान हैं जिनको ना तो पैसे दिए गए, ना अभी चेक दिया गया। तो वो उनके मुआवजे का सवाल है, नौकरी का सवाल है। India te notun variant Omicron karne mon chinta hua te National Capital New Delhi te 107 notun COVID-19 cases record kurishe, kintu to 6 mohina laga bitor te sobse bishi ase. Etu COVID cases uthia to Omicron variant karne hobole pare koi kena health experts pra janai dishe. AIIMS Community Medicine Department head Dr. Sanjay Rai pra ANI ke kotha koria homoi koishe, Omicron variant laga infectivity to bishi high thakia koishe. अगले 14 दिन से 15 दिन, जब हम expect करते हैं, specially new year के अराउंड ये वायरस फैल सकता है या ये तंग कर सकता है, उस समय हमें अगर बूस्टर डोज मिली है और पीडियाट्रिक पॉपुलेशन को वैक्सीनेशन अगर हम स्टार्ट कर दें, तो ये वीक लिंक हम सप्रेस कर सकते हैं। अगर हम ओमिक्रॉन को भूल भी जाएं, अगर मान के चलें ओमिक्रॉन माइल्ड है या सीवियर होगा, शायद उसको प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल है presently Indian population के लिए, जो डेल्टा वेव, जिनमें 90-80% में डेल्टा वेव से बनी हुई एंटीबॉडीज हैं। बट ये वायरस आएगा, जाता रहेगा, म्यूटेट होता रहेगा, तो हमें अपने आप को तैयार रखना है और फ्यूचर के लिए another 6 months to 1 year हमें अपने पूरी पॉपुलेशन को तैयार रखना है और जिसमें पीडियाट्रिक पॉपुलेशन एक major part play करती है। Commerce and Industry laga Union Minister Piyush Goyal pra aji December 20 te koise, opposition khan parliament to age jabo dibole mon nai, etu karne disturbance aru diktar to loi ase. 12 suspended Rajya Sabha MP khan nijor laga galti to jani kena chair logote ahi kena khota kuribole lage, hoile bi aji sorkar pra meeting matia te bi opposition leaders khan ahia nai koise. अब गलती हुई है उनसे, मैं समझता हूं chair, house और पूरे देश का अपमान हुआ है। पूरे देश ने इसको टीवी पे देखा है। ऐसी परिस्थिति में अगर पार्लियामेंट में वो गलती अपनी स्वीकार करते हैं और माफी मांगते हैं, तो उसमें मुझे लगता है कोई छोटा नहीं होता है। उसमें सदन की गरिमा बढ़ेगी, चेयर की सम्मान रहेगा और उससे आगे चल के सदन भी ठीक ठाक तरीके से चले और अच्छी चर्चा के माध्यम से देश की समस्याओं को हम यहाँ पे आगे बढ़ाएं, देश की समस्याओं पे चर्चा करके समाधान की तरफ विषयों को लेके जाएं। मैं समझता हूँ ये एक अच्छी पार्लियामेंट्री प्रैक्टिस है और इसी के तहत हमने बार बार विपक्ष के नेताओं से अनुरोध भी किया है, सदन के अंदर भी किया है, बाहर भी किया है, पत्र लिख के इनवाइट भी किया, लेकिन उनकी मंशा साफ है, वो सदन नहीं चलने देना चाहते। डिस्टर्बेंस और डिसरप्शन ही उनका धर्म है, उनका मंत्र है। Aji December 20 te Jammu and Kashmir karne Delimitation Commission meeting thakishe Delhi te. Etu laga meeting te Union Minister Dr. Jitendra Singh, National Conference Chief Farooq Abdullah aro BJP leader Jugal Kishore Sharma para attend kurishe. Etu piche te PMO karne state laga Union Minister Dr. Jitendra Singh pra media logote khota kure homoi koishe, party laga ideology chari kena Delimitation Commission para kuria kam to sob member para appreciate kurishe. The commission has also done a tremendous job. We must appreciate they have followed certain laid down parameters on the basis of which they have come out with a document which is very objectively done. And all the associated members, regardless of their party or political affiliations, not only appreciated the work done by the Delimitation Commission, but also committed that they would, in future also, for the rest of the exercise, cooperate in all possible means. No, but I think, no, the National Conference members were there, and they were also satisfied with the parameters which were being followed by the commission. Assam te mob lynching laga khilaf bill introduce kuribole karne khota kuribole ase koikena state sorkar pra Monday din te koishe. Assam logote Manipur, Rajasthan aru West Bengal khan bi ase etu bill opor te khota kuribole karne. Mob lynching laga incident to rukhabole karne legislative te khota kuri homoi Assam Parliamentary Affairs Minister Piyush Hazarika pra koishe, state sorkar pra iman dur karne etia tak eku bhabna nai. Minister pra mob lynching laga cases kunuba mention kurishe, Assam te ja kunuba sal te hua laga, kuntu khan Indian Penal Code te kunuba section under te case to jai ase. November 29 te All Assam Students Union leader kun 28 sal hi thakishe, tai ke Jorhat te manu kunuba pra murai dishe. Accident hua laga opor te jhagra kuria te. Hoile bi tate thakia manu kun para bi eku modot kuria nai. aro nijor phone pra etu incident laga video lobole busy thakishe. Parliament laga winter session shuru hua first din te House te etu laga issue toh uthaishe. Tate BJP MLA Mrinal Saikia pra koishe, mob lynching toh Assam laga jaga alag alag te bishi hoi thaki ase. Etu nimite tai pra detail discussion jabole demand toh kurishe. India te ja 24 ghanta bitor te 6563 notun cases olaishe aro 132 manu murishe koi kena report paishe. Enika hoi kena 8077 manu bhal hoishe, kuntu pra total recovery cases toh 3 crore 41 lakh 87,017 cases hoishe. Etia desh te recovery rate toh 98.38% te khara kuri kena ase. Desh te etia 82,267 active cases thaki ase aro 137.67 crore doses administer kuri kena ase. Aji la news roundup karne imane hobo aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.